Tini salini choba khlaimani Greater Tipraland twiwi bom hai wngkha tei bwswk jora tei bwkha khatung Bharat Sarkar je norokni choba twi khwnawano manno hwnwi bwswk jora twi wansuk. Au, abo to chwng tini ko Bubagrani yaktwi norok nukha na memorandum rwlaimani. Hwnkhe ta to chwng memorandum rwkha o salnwini protest o. Tabo aboni yagola tamo wngno tamo wngya chwng nasing lainai. Kaham kwrwng khaino chini protest to paikha tini swk jora. Tabuk swk jora tei bum hai ko, tabuk to paikha, buphuru rok thainani tei haste bo tini homsa rally rok bo tongo hinwi khwnao. Hasteni lukurokno tam koinai tei oro lukurokno tam koina muchung abono twinai. Au, hasteni lukurokno bo chwng Delhi tongtwtwi abono koinani muchungo. Norok norokni homsang rally no norok khlai lai di, chwngbo tini oro mankha hwnkhe chwngbo je mansa khlai lainai. Chini protest aswk bai thakya. Chwng Delhi o khainai 2 din protest khaio hwnwi chini thaknani kok ya. Chini khorang chwng je Tipraland, Greater Tipraland maya sak chini khorang kwthaino tongnai, choliwino tongnai, chini Bubagra je kwthang tongsak chwng Bubagrano logi rwi thangnai.